بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росас чӀужуяхъе тагӀзир гьабилин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана тагӀзираби, ай гӀакъубаби лъугьунин абун гӀасихъи гьабиялдалъун, лъикӀ унтизабулеб гореб куцалда кьабиялдалъун, гьединго хат данде къаялдалъунги, ай зар кьабиялдалъунги, яги жани тӀамиялдалъун гьеб тагӀзир гьаби лъугьунин абун, жеги-жоги рузманалде веччачӀогун жани тӀамизецин бегьулин абун, яги гьеб тагӀзир гьаби лъугьунин абун, гӀайиб чӀваялдалъун, каламалдалъун, яги шагьаралдаса росулъа рикӀкӀад гьавиялдалъун, яги мажлисалдаса вахъинавиялдалъун, яги гьелда рехьаралдалъун тагӀзир гьабулев чиясда лъикӀаблъун жиб бихьулеб жоялдасан, амма мегеж кӀваялдалъун тагӀзир гьабиларин абун, гьелъеги баян нехеца цӀалана. Гьединго нехеца цӀалана кьабиялдалъун тагӀзир гьабулеб бугонани, эркенав чиясда кьабулеб бугонани, 40 нуха кьабиялдаса дагьабизе тӀадаб бугин абун, лагъ вугонани, гьесда 20 нуха кьабиялдаса дагьабизе тӀадаб букӀунин абун, гьединго инсуца тагӀзир гьабилин абун, гьединго инсуца жиндие изну кьурав чиясги, гьитӀинав васасе букӀа, гӀантав васасе букӀа, гьез гьабиялдалъун рекъолареб жо, квешал тӀабигӀатаздаса гьел кӀиялго нахъе чӀван, мугӀалимасеги бегьулин абун, жиндасан гӀелму лъазабулев чиясе тагӀзир гьабизе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وعزر زوج زوجته لحقه كنشوزها لا لحق الله تعالى». Росас жиндирго чӀужуяхъе тагӀзир гьабилила, ай нехеца бицараб куцалда, лъикӀ унтизе гьабулареб куцалда кьабун букӀа, жани тӀамун йикӀа, каламалдалъун гӀайиб чӀван букӀа, гьединаб куцалда тагӀзир гьабилила росас чӀужуяхъе гъосие кьезе кколеб хӀакъ, ай чӀужуяхъ росасул тӀубазе кколеб хӀакъ теялъе гӀоло, гьеб тананани, гьеб мехалъ росас чӀужуяхъе тагӀзир гьабилила, тагӀзир гьабизе бегьулила. Росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъун йиго гъой, гьеб мехалъ тагӀзир гьабизе бегьула росас чӀужуяхъе. Амма Аллагьасул хӀакъалде дандеккун, гъос гъолъие тагӀзир гьабиларила. Аллагьасе тӀубазе кколеб хӀакъ чӀужуяхъ гьеб танин абун росас гъолъие тагӀзир гьабиларила. وقضيته أنه لا يضربها على ترك الصلاة، وأفتى بعضهم بوجوبه. Гьанже гьагъаб нехеца гьабсагӀат цӀалараб жоялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, ай Аллагьасул хӀакъалде дандеккун, Аллагьасул хӀакъ чӀужуяхъ танин абун росас гъолъие тагӀзир гьабиларин абулеб жоялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, росас чӀужуялда кьабиларин абун, как танин абун мисалалъе босун, как танин абун кьабиларила. ГӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила, как тананани чӀужуялъ, мисалалъе босун, гъолда кьабизе тӀадаб бугин абун. والأوجه كما قال شيخنا جوازه. Гьанже бергьинабураб рагӀи бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, нехер шайихас, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абураб гӀадинан, как теялдалъун чӀужуялда кьабизе бегьи бугила бергьинабураб рагӀи. ГӀалимзабазул разногласие буго. Бергьинабураб бегьулеб буго как теялдалъун, ай Аллагьасе кьезе кколел хӀакъал тӀурачӀогун теялдалъун чӀужуялъ росас гъолда кьабизе бегьи, гьеб бергьинабураб бугила. وللسيد تعزير رقيقه لحقه وحق الله تعالى. Гьанже дир вугонани лагъ, дун ккола гъов лагъасул сайид, бетӀергьанчи, дие бегьулела гъов дир лагъасе тагӀзир гьабизе, ай гъоб гӀакъуба гьабизе, гъос дир тӀубазе кколеб хӀакъ тӀубачӀогун теялдалъун, гьединго Аллагьасул хӀакъ тӀубачӀогун теялдалъунги дица, ай лагъасул бетӀергьанас гъов лагъасе тагӀзир гьабизе бегьулила. وإنما يعزر من مر بضرب غير مبرح، فإن لم يفد تعزيره إلا بمبرح ترك لأنه مهلك وغيره لا يفيد. Нехеца рехсон арав чиясе тагӀзир гьабулебгойила, ай гӀакъуба гьабулебгойила, ай гъов лагъасе букӀа, чӀужуялъе букӀа, гъов гьитӀинав васасе вукӀа, гӀантав васасе букӀа. Гъосие тагӀзир гьабулебго, кьабиялдалъун тагӀзир гьабулеб бугонани, лъикӀ унтизе гьабулареб куцалдалъун. Гьанже гъодинан кьабиялдалъун тагӀзир гьабиялъ пайда гьабулеб гьечӀонани, ай лъикӀ унтизабулеб куцалда кьабун гуронани, пайда гьабулеб гьечӀонани, гъоб тагӀзир гьаби телила, гьабичӀогун телила. Щайгурелъул, гъодинан тагӀзир гьабиялдалъун инсан гьалаклъиялде вачунила. Цин-цин гъолъ инсан гьалаклъи хвеялде вачунила лъикӀ унтизабулеб куцалда кьабунанани. Гъодинаб гореб куцалда кьабиялдалъун пайдаги гьабулечӀила. Ай лъикӀ унтизабулеб гореб куцалда кьабиялдалъун пайдаги гьабулечӀила. Гьелъие гӀоло гьабичӀогун телила, кьабичӀогун телила. وسئل شيخنا عبد الرحمن بن زياد رحمه الله تعالى عن عبد مملوك عصى سيده وخالف أمره ولم يخدمه خدمة مثله. Нехер шайихасде цӀеханила, ай Зайнуддинил мугӀалим, Зиядил вас ГӀабдуррахӀман абулев мугӀалимасде цӀеханила, жинда Аллагь гурхӀаясде. БетӀергьанлъи жинда гьабулев лагъасдасан, гьев лагъги жиндир бетӀергьанасе гӀасилъарав, ай дир лагъ дие гӀасилъана, гъос дица амру гьабураб жоялде данде ккунгутӀиги гьабунила, гъов лагъас дие жинда рехиярасда рехьон хъулухъги гьабичӀила. هل لسيده أن يضربه ضربا غير مبرح أم ليس له ذلك؟ Гъодинав лагъасда, гъов лагъасул бетӀергьанасе бегьулищила лъикӀ унтизабулеб гореб куцалда кьабизе, яги кьабичӀогун тезищ кколебин абун, цӀеханила Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядиде, ай Зиядил вас ГӀабдуррахӀманиде. Гьаниб общий куцалда ункъо суал буго, нехеца суалги цӀалун тӀубазабила, тӀасияб дарсида цӀализе букӀине жаваб халалъичӀого букӀине. وإذا ضربه سيده ضربا مبرحا ورفع به إلى أحد حكام الشريعة، فهل للحاكم أن يمنعه عن الضرب المبرح أم ليس له ذلك؟ КӀиабилеб суалги цӀеханила гъов Зайнуддинил мугӀалимасда. Гъов лагъасда, гъов лагъасул бетӀергьанас, ай, гъов сайидасде мутӀигӀлъичӀев лагъасда кьабураб мехалъ гъосул бетӀергьанас, гъов лъикӀ унтизабулеб куцалда. Гъов лагъас гъоб хӀукмуги борханани шаригӀаталъул хӀакимзабазул цоясухъе, ай жинда жиндир бетӀергьанас лъикӀ унтизабулеб куцалда кьабунин абун. Гъов хӀакимасе бегьулищила, гъов лагъасул бетӀергьан жинца нахъе чӀвазе гъодинан лъикӀ унтизабулеб куцалда кьабиялдаса, яги бегьуларищила, гъов нахъе чӀвачӀогунищила теле хӀакимас? وإذا منعه الحاكم مثلا ولم يمتنع، فهل للحاكم أن يبيع العبد ويسلم ثمنه إلى سيده أم ليس له ذلك؟ Гьанже гъов шаригӀаталъул хӀакимас гъов лагъасул бетӀергьан лъикӀ унтизабулеб куцалда лагъасда кьабиялдаса нахъе чӀвараб мехалъ, мисалалъе босун, гъов нахъеги чӀвачӀонани, ай гъов лагъасул бетӀергьан лъикӀ унтизабун кьабун гуронани чӀечӀонани, гъов хӀакимасе бегьулищила гъов лагъ жинца вичизеги вичун, гъов лагъасул гӀарац гъов лагъасул бетӀергьанасухъе кьезе, яги бегьуларищила, яги вичичӀунищила тезе кколеб? وبماذا يبيعه؟ بمثل الثمن الذي اشتراه به سيده، أو بما قاله المقومون، أو بما انتهت إليه الرغبات في الوقت. Гьанже гъов вичулев вугонани хӀакимас, щиб жоялдалъунила гъов вичулевин абун цӀеханила Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядиде. Росулъ гӀадат бихьараб багьаялда рехьаралдалъунищила гъов лагъасул бетӀергьанас гъов вичун восарал, Гьеб багьаялдейищил вичилев, яги жодоца лагъасе къимат чӀезабулеб багьаялдейищил гъов лагъ вичилев, яги гӀадамазул хьул гъов вичулеб заманаялъ хьул лъураб, хьул жинде щвараб багьаялдейищил гъов вичулевин абун, Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядиде цӀеханила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда дин, гьединго гӀелмуги битӀун бичӀчӀизе, Аллагьас нехее хӀакъаб жоялда, битӀараб жоялда нахъе хинеги кумек гьабеги, мекъияб жоялдаса рикӀкӀахьизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица кьураб жаваб цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.